وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور، أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif, yang mulia semua guru-guru kita, wabil khusus sahib hadzal majlis. Ampun maaf ulun tidak menyebutkan nama pian satu persatu, namun kada mangurangi rasa ta'zim ulun lawan pian-pian barataan. Hadirin sekalian, pecinta Rasulullah, pecinta majelis ilmu yang ulun muliakan, mudah-mudahan kita barataan mendapat ridhonya Allah. Amin ya rabbal alamin. Malam hari ini kita sangat bersyukur kepada Allah karena ditakdirkan oleh Allah satu majlis dengan para habaib, anak cucunya Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang dengan keberadaan beliau-beliau kita hidup di muka bumi ini dalam keadaan aman. Masih aman, kada camuh kita. Masih seimbang ni alam. Ahlu baitil Mustafa tuhuri hum amanul ardi fad dakhiri. Merekalah yang mengamankan di muka bumi ini. Keberkahan para habaib, ibu-ibu syarifah, ini nang maulah muka bumi kita masih stabil. Jakanya bubuhan habib, bubuhan syarifah ni kadada, selesai tajungkalak dah alam ni. Ya, tapi alhamdulillah, berkat habaib, berkat syarifah kita masih nanar, bahasa anu tuh, stabil. Nanar tuh stabil bahasa kerennya kan. Nanar bahasa kita. Artinya nyaman-nyaman aja masih, semuanya berkah para habaib. Dan kita berkumpul dengan para ulama-ulama kita. Merekalah yang mewaris sabab daripada Nabi Muhammad. Para habaib bisa double. Beliau mewaris nasab plus mewaris sabab. Adapun para ulama cuma dipilih mewaris sababnya Baginda Nabi, yakni mewarisnya ilmu-ilmu Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena sejatinya para nabi lam yuwarritsu dinaran wala dirhaman. Para nabi tidak mewariskan dirham, tidak mewariskan dinar, tidak mewariskan dirham. Yang mereka wariskan adalah ilmu. Nah, ini nang diambil. Siapa pun bisa mengambil. Man jadda wajada, bila cangkal pasti dapat. Innamal ilmu bitta'allum. Ilmu itu bisa didapat. Bila cangkal belajar, dapat. Nah, ini para ulama-ulama kita alhamdulillah berkumpulan. Mereka dulu bersungguh-sungguh maambil ilmunya Baginda Nabi, maambil ilmu Baginda Nabi bujur-bujur, akhirnya mereka pun diberikan ilmu tersebut oleh Allah Ta'ala. Mereka menjadi pewaris, sehingga menjadi warathatul anbiya. Syukur yang tak terhingga malam hari ini kita kawa berkumpulan dengan para habaib, kita kawa berkumpulan dengan para ulama. Alhamdulillah. Nah, ujar guru tadi, ujar sidin, mudah-mudahan, ujar sidin, kita kada meninggal dunia melainkan sudah memandang wajahnya Nabi Muhammad. Ini merupakan PR gasan kita berataan. Pekerjaan yang wajib kita selesaikan sebelum kita meninggal dunia. Bagi kita-kita berataan. Dan ulama-ulama kita dulu, mereka memiliki ta'alluq yang kuat kepada Nabi. Tidak ada orang yang sukses, tidak ada orang yang saleh, tidak ada wali min auliyaillah kecuali hubungannya sangat kuat dengan Baginda Nabi Muhammad. Macam Habib Ali Sahibul Maulid misalnya. Hari-hari Rasulullah aja nang diganang. Sampai Habib Ali baucap, Habib Ali bisi salawat, salawat miftah babi rahmatillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah. Adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillahi wa ala alihi wa sahbihi. Siapa, kata Habib Ali, membaca salawat itu bisa bertemu dengan Nabi Muhammad. Ditakuni urang, berapa kali, Bib, bacanya? Sekali cukup, kata Habib Ali. Kamu sudah bisa bertemu dengan Nabi kalau hatimu sangat cinta dengan Nabi. Jadi modalnya ada kekuatan ikatan yang kuat di dalam batin kepada Nabi, sehingga Nabi mudah bacungul di dalam mimpi kita. Mudah. Itu Habib Ali luar biasa. Saban hari bertemu dengan Rasulullah. Bahkan majlisnya Habib Ali dihadiri oleh Baginda Nabi. Habib Ali mengajar nahu, didatangi, dihadiri oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang-orang dulu kuat hubungannya dengan Nabi Muhammad, macam Imam Ahmad Ar-Rifai. Ini keturunan Rasulullah jua lah. Imam Ahmad Ar-Rifai daripada jalur Sayyidina Husain. Beliau keturunan Nabi. Sahih ni habaibnya sahih, habibnya sahih. Dan tidak diragukan di seluruh dunia kehabibannya. Kada diragukan lagi. Ibarat wayahini itu resmi keluar data statistiknya daripada Maktab Daini. Resmi itu sudah. Nah, para habaib mempercayakan pencatatan nasab mereka, pencatatan nasab-nasab beliau kepada Maktab Daini. Selain daripada maktab itu, kata para habaib, kami angkat tangan. Kami tidak tanggung jawab. Oh, berarti kalau ada yang menerbitkan nasab para habaib selain daripada Maktab Daini, maka para habaib tidak menjamin kebenarannya. Bukan berarti kita suudzon, kada, tapi hanya tidak berani menjamin. Kalau berani membuktikan, silahkan. Kalau kada berani, kada usah. Kan wahini rami, Bib lah. Nang incaan-incaan nih maksudnya. Rami, nang incaan nih rami nih. Nang tetal baubah-ubah nih, pam baubah-ubah. Datang ke Samarinda, Alaidrus, sakali ke Tenggarong Segaf pulang. Sakali ke Kota Bangun baubah, Khirit pulang, baubah, baubah-ubah. Nya incaan nyaman ai baubah-ubah lah. Mun baturang nang asli kada kawa pang taubah-ubah baturang. Sakali Segaf, Segaf ai baumuran. Kada mau baalih-alih lagi. Mun kaya ulun ni alkohol wara ai. Handak jua baal alkohol banar ai. Buati lah almanak dua buting tah. Ya, tahun baru ni almanak aja tital lagi. Ada pang wadah kami suah kajadian, Bib ai. Wadah kami suah kajadian. Urang biasa cinta kepada habaib, katuju lawan habaib, tapi sayang ilmunya ni masih kurang. Lalu inya mangarani anak, bisi anak lalaki, Muhammad Fauzi Assegaf. Padahal abahnya orang biasa, umanya orang biasa. Jadi geger di kampung. Napa mangarani anak Assegaf, abahnya orang biasa, umanya orang biasa, timbulnya anak Assegaf. Apa digigir? Habib kah jar, lakimu jar urang. Takun maka anakmu maka Assegaf jar urang. Gigir sakampungan. Didatangi, kanapa maka dingarani Assegaf? Aku katuju banar ai jar. Katuju, bapuku katuju. Cuman anu, sayang kan pemahamannya kurang. Silahkan, wajib cinta kepada para habaib, tapi marga habaib jangan dipakai diulah ngaran. Kada mau tapakai ampun sidin, kada mau. Ya gigir di kampung Fauzi Assegaf, paksa diganti langsung. Diganti, diandaki al jua ai, cuma al napakah semalam tu? Nya handak baal-al jua. Itu, ha. Sawat gigir banua, napa Assegaf ya, kada gagambangan. Awak nang kada habib timbul Assegaf, ya apa kisahnya? Nah, ini sahih kehabibannya Imam Ahmad Ar-Rifai. Sahih, biar sahih banar. Nah, Imam Ahmad Ar-Rifai kuat hubungannya dengan baginda Nabi. Setiap hari beliau mengingat kepada Nabi. Setiap hari mengingat kepada Nabi. Lalu Allah takdirkan beliau naik haji. Selesai melakukan prosesi haji, beliau ziarah ke makam baginda Nabi. Sampai di makam Nabi, beliau kada baucap napa-napa, kecuali beliau membaca dua bait syair. Yang dibaca beliau, "Fi halatil bu'di ruhi kuntu ursiluha, tuqabbilul arda anni wa hiya naibati, wa hadhihi daulatul ashbahi qad hadarat, famdud yaminaka kay tahdha biha syafati." Itu yang diucapkan Imam Ahmad Ar-Rifai di hadapan makam baginda Nabi. Ribuan manusia menyaksikan. Mendengar wali besar datang dari Irak mau ziarah ke Madinah, langsung orang bejurut bairingi. Berapa tangguk mata kumpulannya itu maitihi prosesi ziarah Imam Ahmad Ar-Rifai. Apa yang terjadi di hadapan makam Nabi? Beliau membaca syair itu, mun bahasa kita kaya ini maknanya. Fi halatil bu'di ruhi kuntu ursiluha. Di kejauhan, ulun cuma bisa mengirim roh ulun untuk mencium bumi Madinah. Bahasa kitanya, sidin saban hari mangganang Nabi Muhammad, walaupun awak sidin ada di Irak, tapi rohnya ada di Madinah. Setiap saat diandak roh itu ke kota Madinah Al-Munawwarah oleh Imam Ahmad Ar-Rifai. Nah, lalu kata beliau, "Wa hadhihi daulatul ashbahi qad hadarat." Tapi hari ini, wahai Rasulullah, Kada lagi roh ulun nang datang ke sini. Nih jasad ulun cungkung-cungkung di hadapan makom pian. Roh ulun ada di sini, awak ulun ada di sini. Ulun minta sabuting, famdud yaminak. Famdud yaminaka kai tahdha biha syafati. Ulun mohon ya Rasul, ini permohonan seorang hamba yang selalu mengabdi kepada tuannya. Ulun mohon lawan pian dengan segala kehormatan, dengan segala ta'zim, pian ulurkan tangan pian, keluarkan tangan pian, agar ulun bisa mengecup dengan bibir ulun. Itu diucapkan beliau. Apa yang terjadi? Belah kuburannya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Langsung keluar tangan baginda Nabi, langsung dijabat tangannya oleh Imam Ahmad Ar-Rifai, dicium, disaksikan oleh ribuan mata manusia. Melihat tangan baginda Nabi muncul di hadapan Imam Ahmad Ar-Rifai, dicium. Maka bila sudah bersentuhan dengan tangan Rasulullah, otomatis Imam Ahmad Ar-Rifai tangannya taumpat harum. Wa kafful Mustafa kal wardi nadi wa itruha yabqa idza massat ayadi. Telapak tangan Rasulullah bagaikan bau bunga yang sangat-sangat harum, bila bajapai barikit baunya. Terjadi kepada Imam Ahmad Ar-Rifai. Ini di zaman beliau. Kenapa maka bisa terjadi kaya itu? Karena ada ta'alluq yang kuat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hubungannya sangat-sangat kuat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ujar guru tadi, mudahan kita sebelum meninggal sudah melihat wajahnya Nabi Muhammad. Dan Nabi menyebutkan di dalam hadis beliau yang mulia, "Man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqظah." Itu dijelaskan oleh Sayyidil Habib Abdurrahman bin Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad bin Faqih. Beliau menjelaskan, kata beliau, siapa yang, kata Nabi tadi kan, siapa yang melihat aku di dalam guring, berarti pacang melihat aku di waktu jaga. Apa maknanya, kata beliau? Waktu jaga di situ maksudnya adalah saat kita mengalami sakaratil maut. Di situlah Nabi Muhammad datang menemui kita. Bacungkung Nabi Muhammad batampai hanya bisa dilihat oleh mata kita. Tapi modalnya, kata beliau, "Man ra'ani fil manam." Melihat Nabi dulu di dalam guring, baru bisa melihat Nabi di alam nyata. Kalau dalam guring kada suah semajlis dengan Nabi, kada suah takumpul dengan Nabi di dalam guring, maka waktu sakarat tidak akan mendapatkan Nabi bacungul di hadapan inya. Mudahan diberi Tuhan kita barataan. Berarti modalnya jadi PR, mau kada mau, wajib bagi kita nih nang handak melihat Rasul ketika sakarat datang maambili kita, waktu guring kita harus batamuan dengan Nabi kita. Tasarah ai mimpinya tuh nang kaya apa kah putungan, kada papa. Biar tamimpi tampar Nabi, kada papa. Nabi handak manampar rasaakan ai. Mau bangun guring langsung jadi wali, ditampar Rasulullah. Nah, takut tampar Nabi dalam mimpi. Mahir aja Nabi kada sumbahyang tarus. Bangun sehari 1000 nya sumbahyang. Berkah tamparan Rasulullah dalam mimpi. Mau pian? Apa nang kada mau? Berkah Rasulullah barataan. Kan kada mustahil. Makanya tuh Rasulullah ini kan hebatnya luar biasa. Bahkan hadis-hadis baginda Nabi itu tidak terputus sampai hari kiamat. Kada hadis nang tatulis riwayat sampai ke sahabat aja, banyak hadis-hadis hanyar nang kaluaran. Maliwati apa? Mimpi-mimpinya para ulama. Hadis jua ngarannya. Tapi maliwati mimpi. Nah, riwayatnya maliwati mimpi. Makanya kadang-kadang ada kisah-kisah Rasulullah tu nang hanyar. Ada kisah Nabi dengan ulama ini nang terbaru-terbaru banyak karena nang melaksanakan, nang merasakan ini ulama. Jadi kisah-kisahnya tuh belain-lain. Nah, macam si apa, Sayyidina Imam Abuya Al Habib Hasan bin Ahmad Baharun. Abuya mimpi bertemu Rasulullah sebelum punya pondok Darul Lughah wad Da'wah. Abuya mimpi bertemu dengan Nabi, Abuya diberikan jam tangan oleh Nabi kita. Kalau dipikirkan bahari adalah jam tangan zaman Rasulullah tuh. Kan kadada. Tapi nang tamimpi Abuya Habib Hasan Baharun diberi Rasulullah jam tangan. Kada tahu maknanya Abuya. Datang Said Muhammad Al-Maliki ke Indonesia, ditakonakan sidin, "Abuya, apa kira-kira tafsir mimpinya ulun diberikan jam tangan oleh baginda Nabi?" Abuya Said Muhammad Al-Maliki mengatakan, "Wahai Hasan, ente nanti akan punya pondok besar. Ente akan punya pondok besar. Tunggu waktunya." Makna jam tangan, tunggu waktunya. Ente akan melihat ente punya pondok besar. Jadi kenyataan kada? Jadi kenyataan. Apa nang disambat Rasulullah pasti jadi kenyataan. Rasulullah la yukhliful mi'ad, kada pernah ingkar janji. Apa nang disambat Nabi jadi kenyataan. Lihat Pondok Dalua sekarang. Santrinya mulai dari tingkat bawah sampai kuliahan 15.000 orang tidak kurang. Itu kebenaran sabda Nabi di dalam mimpinya Abuya Habib Hasan Baharun. Itu kan kisah-kisah hanyar ngarannya. Kadada pang di zaman Nabi kisah jam tangan tu, kadada, zaman Abuya aja nang ada. Kan, ayo. Kisahnya bahari itu, jar Abuya tu, apa, urang handak bawakaf tanah. Bawakaf tanah lawan Kiai Humaidi. Asalnya, asal usulnya tu kaya itu, bukan lawan Abuya. Asalnya tanah tu handak dibariakan lawan Kiai Humaidi. Sakalinya Kiai Humaidi ni kan bah dibari urang, diunjuki urang, rasa kada pantas batakun lawan Kiai Hamid. Kiai Hamid Pasuruan nih, "Kiai, ulun diunjuki urang tanah sekian anu luasnya. Urang minta ulahakan pondok di situ supaya kawa jadi amal jariah gasan sidin." Jar Kiai Hamid maucapi, "Humaidi, ikam kada tahan. Kalau kamu yang megang itu tanah, ndak bisa awet. Tidak akan bisa istiqomah. Pasti akan hancur. Yang bisa memegang tanah ini awet sampai seterusnya cuma daripada dzurriyyat Nabi sallallahu alaihi wasallam." Mandangar Kiai Hamid baucap macam itu, jar Kiai Humaidi, "Sudah, mun kaya itu caranya, aku unjuk aja lawan Abuya Habib Hasan bin Ahmad Baharun." Mulai itulah Abuya menerima amanah, mulai Said Muhammad Al-Maliki meletakkan peletakan batu yang pertama. Jadilah sekarang Pondok Raci itu Darul Lughah wad Da'wah. Luar biasa hebatnya, karena keberkahan mimpi Rasulullah memberi jam kepada Abuya. Ayo, hebatnya orang-orang dulu lah. Jadi terserah aja mimpinya tuh kaya apa kah judulnya, nang penting wan Rasulullah. Itu rami am sudah, rami. Jadi ada tamimpi saban malam sasahantu, sasahantu. Kaya apa kisah tamimpi sasahantu tarus. Mun kada sasahantu, sasah urang gila. Antara dua jua. Kaya apa kisah maka mimpi kaya itu tarus lah. Nah, kita ni penting mencari mimpi-mimpi ru'yatus shalihah tu penting. Penting banar biar banyak manusia-manusia nang terlena dengan dunia langsung betobat gara-gara tamimpi. Bisa. Tuan guru mamadahi kada makai. Habaib mamadahi kada diasinya. Siapa-siapa mamadahi kada perdulinya. Sakali tamimpi langsung betubat. Banyak orang-orang tobat dengan sebab ru'yatus shalihah. Banyak. Nah, makanya penting kita nih, kita nih penting mencari macam apa mimpi nang baik itu terjadi lawan kita. Handak guring, jangan lupa baudu, jangan lupa babacaan. Handak guring tuh. Ini guring kaya apa handak mimpi baik, baudu kada, batimbai babacaan kada. Awak lapah timbai, awak takilam, oh, langsung. Kaya apa handak mimpi baik? Maka desa sahantu, kurang lebih ja hantu wan aku. Hantu sama pada hantu ja. Ada bapa jarnya kita kawan jua. Itu ngalihnya tuh. Ngalih banar tuh. Nah, makanya ini penting kita mencari mimpi-mimpi nang baik. Ya paling kada lah dulu pemanasannya. Sebelum mimpi bertemu Rasulullah, mimpi para ulama dulu, mimpi para ulama, mimpi para habaib. Kumpul dengan ulama, kumpul dengan habaib. Weh, masya Allah. Mimpi Habib Salim Syatiri misalnya. Habib Salim Syatiri itu punya kebiasaan bagi-bagi duit. Habib Salim tuh bagi-bagi duit. Oh, Habib Salim Syatiri bagi-bagi duit. Dalam mimpi, tamimpi Habib Salim bari seorang duit. Seorang bari duit salambar, Habib Salim bari duit sakabat. Itu tuh ada maknanya. Maknanya apa ya? Mun handak dapat berkah nang banyak, jangan lupa tawasuli Al Habib Salim bin Abdullah bin Umar Syatiri. Itu tuh, mun kita tamimpi kaya itu bagus-bagus aja mimpinya. Bagus-bagus tuh. Habib Salim tuh masya Allah orangnya lah. Pernah datang ke Martapura kalau kada khilaf lah, datang ke Martapura. Itu pengawal-pengawalnya Habib Salim dari kepolisian dan dari yang lain, berapa jumlahnya semuanya. Itu sebelum Habib Salim bulik dibari duit semuanya. Yang hebatnya, berapa jumlah orangnya, saitu pas bagian duitnya. Bib Salim tu juhut bahapal aja di kantong. Nah, juhut, juhut di kantong, set, juhut, bagi, bagi, bagi. Habis pengawalnya, habis jua duitnya. Kan ajib, ajib banar. Luar biasa Habib Salim Syatiri. Tapi akhlak beliau tu lihati lah, tabiatnya urang jadi wali kada gagampangan. Kira jadi wali tu kaya balik telapak tangan kah? Lapah jadi wali tu, tahu lah pian, pintu terbuka 24 jam pendaftaran. Tapi persyaratannya berat, liwar beratnya. Habib Salim Syatiri bila disupirakan oleh supir, mulai naik, Allahu Akbar. Bahiang jadi motor. Kita di motor, garunum-garunum bukan. Sidin sembahyang jadi motor dulu ya. Habib Salim Syatiri kaya gitu. Luar biasa. Penyakit banyak loh di awak beliau, bahkan kena kencing manis dan lain-lain sebagainya. Tapi tetap set, istiqomah dakwah. Istiqomah terus beliau berdakwah. Kadada kendor-kendornya nih. Tamparan gasan kita. Kita nih awak sehat. Awak sehat. Mobilnya nyaman, jalan nyaman, penyakit kadada, pantangan kadada. Awak masih sigar, tapi berdakwah kendor. Tamparan gasan kita sebujurnya. Lihati Habib Salim Syatiri, urangnya tuha, awak sidin barat, bakursi roda, penyakit banyak, tapi cangkal berdakwah. Nah, jauh lawan kita. Jauh, jauh banar, Bir. Jauh. Kita ni mau jua berdakwah. Harus baatur macam-macam, tak? Bila handak mahiyau aku ni wani piro? Loh, siapa yang melajari kaya itu? Kan Imam Haddad menggariskan, "Nahnu ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, la natlub wa la narud wa la naddakhir." Ini rumus dari Imam Haddad. Kami, kata Imam Haddad, ahlu baitin Nabi, dan itu dicontoh oleh para pecinta ahlul bait, la natlub, tidak pernah meminta, wa la narud, tidak pernah menolak. Ini rumus. Meminta kada, menolak kada. Kita minta kada boleh. Kada boleh minta. Pokoknya kalau handak anu berapa wani. Jangan, jangan kaya itu, jangan. Tapi rumus nang kedua, wa la narud, jangan menolak. Urang barii sambut. Apa susahnya? Kada, kada, kada. Jangan, jangan, jangan kada. Sambut, sambut ranai. Apa susahnya? Urang bahadiah, halal, halal. Urang bahadiah, lo seorang minta kada jua. Nah, kaitu belajarlah kita ikhlas di muka. Makanya jar almarhum Guru Bakri bahari, anu, bapapadahan, "Kam," jar sidin, "bila tulak-tulak tu nah kamana-mana, misalnya ikam dibari urang hadiah, supaya hati ikam ikhlas, hati ikam barasih, kada rigat hati ikam dalam badakwah, hadiah nang dibari urang tu jangan dibuka. Buati dalam kotak, kumpulakan, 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 kumpulakan. Sampai sabulanan, hanyar buka. Tu ikam kada tahu lagi," jar sidin, "masjid mana nang mambari, langgar mana, majlis mana nang mambari. Ikam kada tahu lagi. Jadi ikam kawa manjaga hati, kawa ikhlas." Nang ini kada, hanyar am tuntung ceramah, tak buka. Dia buka, ah, parai kawan jar. Saikitannya ngini jar. Baya dudi urang manelponi, "Guru, kawa kah jurang di sini?" Aku aur di sini. Napa amplopnya tipis lah amplop kan. Aku kada hakun, nah, maraju sidin. Nah, itu kada ikhlas ngarannya. Belajar, belajar, nah, ikhlasnya aja belajar. Belajar nang kaya itu tuh. Kada usah artinya maitihi nang macam-macam tuh, kada usah. Kada usah nang kaya itulah, kada usah. Mudahan Tuhan jaga hati kita. Amin. Ngalih banar pian. Ngalih. Ngalih banar ngalih. Bujur-bujur ngalih. Berisiko di pian wahini. Kada gagampang ai. Apalagi yang sudah noh levelnya naik ke atas tuh. La natlub, kada meminta, wala narud, kada menolak, wala naddakhir, kada menumpuk. Itu rumus. Rumus nang kaya itu, itu dipakai insya Allah selamat ya. Insya Allah selamat. Makanya ulun ampun maaf, ampun maaf. Ulun datang ke mana-mana, datang ke Samarinda, bukan apa-apa. Cuma hanya sekadar ingin mengabulkan hajatnya umat Nabi Muhammad, dan kehendak ulun hanya ingin menyenangkan umat Nabi Muhammad. Sampai masih ada kedengaran ke telinga ulun, masih ada nang kedengaran. Berapa jar maundang Guru Yanur tu mambarii? Jangan lagi pang nang talinga ulun ini dangar nang kaya itu nah. Mau pian barii, mau pian kada, terserah. Pian barii ulun sambut, pian kada barii ulun bulik. Selesai kan ulun hakun badiam baumuran sini. Kecuali hakun mambiniakan ayo. Apa kerja sama yo. Kerja sama aja bahasa sambunyian toh. Kada bini tuha tuh kawa belum. Atau ijazahnya kadada belum, malamahkan nang tuha tuh kadada. Kada kawa ai. Deh, pokoknya jangan lagi pang talinga ulun tuh mendengar ada bisik-bisik tetangga bila maundang tuh jar berapa. Jangan, jangan, ulun kada pikirakan nang kaya itu. Sampai ada nang apa namanya, nang model kaya ngalih lawan ulun kaytu nah, manggamit lawan papatuhan ulun. Anu lah jar, ulun barii saikit ja jar, duitnya terbatas. Memangnya ulun minta duit lawan pian kah? Kada, ulun kada minta duit pian. Nang penting hati pian sanang, selesai. Itu aja nang ulun maksud, bujur tuh, lillahi ta'ala. Dan ulun pribadi diharamkan oleh guru ulun bila wani-wani maminta-minta. Guru kada ridho, guru kada senang apabila mendengar anak muridnya masang tarif. Wah, mentang-mentang naik ke atas, orangnya sudah tinggi, timbul betingkah. Ih, ikam bila handak nih harus menjemput harus pakai mobil Alphard, hotelnya harus bintang lima yang ada pantainya. Bintang lima tuh pakai pantai. Oh, itu kada tahu kah pian? Bintang lima tuh pantainya ada. Jadi hotel plus pantainya tuh sudah di-booking oleh hotel. Nah, itu tuh hotel bintang lima kaya itu. Oh, penginapannya harus itu dan ini, pelayanannya harus ini dan itu, macam-macam. Kada usah nang kaya itu. Cobalah kita turuti bagaimana Rasulullah. Rasulullah berdakwah kadada mencari dunia. Rasulullah berdakwah malah Nabi nang disakiti urang lagi berdakwah. Parahnya lo kita berdakwah disambut rame, urang datang berdiri menyambut kita, bersalaman menyambut kita. Rasulullah bahari berdakwah ditawak urang pakai batu. Mana pengorbanan kita, mana? Jauh kadada sama lawan Nabi. Maka dari itu tatkala kita uyuh, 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 uyuh misalnya, ma guru uyuhnya pian tuh ai kaya kaitu. Uyuhnya, uyuh kita, uyuh lagi Rasulullah. Kadada babandingannya lawan kita. Kada babandingannya, kita masih guring di hotel, Rasulullah guring di mana? Di palapah korma barabah babakas balakang Nabi dintu nah. Nah, bakas nang bakas barabah di palapah korma. Nah, kita guring masih tilamnya empuk maanyat. Sakali bahindik lima kali anyatannya. Ayo, napa nyamannya? Kada babandingannya wan Rasulullah, kada, jauh, jauh lalu, jauh lalu kita nih. Tapi itulah sudah. Jadi syukuri aja sudah. Mun Allah Ta'ala memilih seorang dijalankan di jalan pewaris sababnya baginda Nabi, syukuri, jangan khianat. Jangan khianat dengan dakwah Nabi. Sudahlah belajar ikhlas mengajar. Belajar ikhlas mengajar. Orang-orang dulu lah ikhlasnya, masya Allah ya. Di tempat kami itu bahari ada tuan guru yang ikhlas mengajar, namanya Kiai Haji Hasan bin Mukri. Kubah beliau parak lawan Tanjung. Kiai Haji Hasan bin Mukri itu orangnya ikhlas, mau saikung nah hadir, mau badua, tatap baca kitab. Nah hadir saikung baca, mun aku nah hadir saikung, tinggal dong bulik wara. Kadada ikhlasnya lalu guru. Jauh lah orang bahari. Sidin saikung, nah tatap baca sifat 20 maajari. Saikung nah apa, mandangari sidin. Tatap sidin bacaramah. Kada bisa kada turun, saban minggu tu pasti hadir, kecuali sidin garing hanyar parai. Tapi lihati, barokahnya beliau, Allah Ta'ala berikan macam-macam karomat. Orangnya kada panyarikan. Pernah pian sidin tu dakwah arah ke Tanjung sana. Basapida motor anu, apa, Super Dulux, nang anu, nang bahari tu, Super Dulux, nang ka atas, ka bawah pada Alfa lagi. Super Dulux. Nah, apa Excellent? Apa nang muda nang parapak, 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 parapak. Nang parapak ngintu tah. Tulak sidin. Rupanya babulang kalau sidin lah. Babulang, urang babulang otomatis kada kawa bahilim. Bahkan kadang-kadang ganal bulang pada hilim. Ngarannya peraturan negara Indonesia, setiap pengendara wajib pakai helm. Wajib. Wajib pakai helm. Pas sidin kada bahelm, pret, polisi razia, disinggahakan. Pian kena tilang jar. Aku jar sidin handak caramah dihadangi urang, kasian urang kena acara. Kada, pian kada bahelm pang. Kami tilang, eh jar sidin, aku baojek gin. Naik ojek, kada panyarikan sidin, kada sarik kada. Naik sidin ojek, tulak bacaramah. Sakali bulik, bulik daripada caramah, sapida motor sidin masih tangah timuk baandak. Di tangah jalan. Kanapa? Kami ja polisi 10 dah maangkat, dada nang kawanya. Barikit sepeda motor sidin di tangah jalan. Jako jua pang jar sidin, makanya jangan pina wani-wani wan aku. Hanyar tahu tu muha. Buruk haja sapidanya 10 kada kawa mangitar. Nah, urang bahari pian, luar biasa. Nah, sampai beliau tu meninggal, ini nah ulun taajub banar. Waktu sidin meninggal dunia jam 10 malam. Meninggal dunia jam 10 malam, disumbahyangkan esok jam 10 siang. Tapi lihati awak sidin. Tangan ni pian kaya urang kada mati. Nah, babaya aja tangan ni anu, takulipai. Lamah banget. Mulai kapala sampai batis kaya urang kada mati. Amun urang normal jam 10 malam mati, jam 10 esok nguburakan, pasti kajung awak tu. Pasti nah, kajung, kajar. Sidin kada, lamah banar awak. Itu keberkahan beliau, ikhlas dalam menjalani hidup, ikhlas dalam berdakwah. Kaya itu dijadikan Allah Ta'ala. Yang penting ikhlas dikedepankan. Jangan nang mudil-mudil tu lah. Itu sudah, pokoknya ikhlas tadi pang dah, mau apakah, apakah, itu risiko sudah. Bila kada handak nanggung risiko, jangan turun berdakwah. Selesai. Ganti ja, mun handak nang pina apa-apa jadi artis ja sekalian. Nyaman masang, ya Allah. Nah, misalnya jadi artis aja. Nah, aku nih bila diundang ini nih paling kada sekali konser 30 juta. Kan itu oke ja. Nya artis. Mun artis akhirat jangan kaya itu. Tapi ada pulang baalasan kaya ilmu tu mahal guru ai jar. Ilmu tu guru ai tidak ada harganya. Nang kada ada harganya tu am jangan dihargai. Jangan pakai macam-macam. Kan kada kawa diukur tu. Kada kawa diukur harganya, saking mahalnya ilmu. Dibayar berapapun kada kawa mahargai ilmu, saking mahalnya. Cuma maksud kita berdakwah tu turuti pang urang-urang bahari. Janganlah nang kaya itu lah. Jangan nang kaya itu. Nah, apa nomor telepon? Permisi dulu lah, ulun maangkat telepon nah. Ini penting. Anu nih, handak turun nah. Anu, lawas kada nyaramian. Jadi, kada, maksudnya lawas kada nyaramian. Oh iya, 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 siap, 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 siap. Oh, enggak, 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 siap, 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 siap. Iya. Nah, ini pang guru ai lalaki panggilan. Ya ampun, ngalih ai, mun wanita panggilan, bah iya. Jadi lalaki panggilan gini, iya tuh. Nggih, jadi ulun guru lah, zahir batin minta rela wan pian. Imbah ni langsung turun. Kada umpat makanan, kada umpat bercengkrama dengan pian-pian berataan. Anu, bini anum mahadang nah. Bahasanya lah kaya itu pulang. Nggih. Jadi, kaya lah. Inggih, anu, artinya tuh apa, tampulu ulun di sini. Tampulu di sini kan, jadi ya mun minggu kena ulun sudah bulik, sudah bulik kaya itu nah. Malam Rabu dudi ulun ada di Penajam sudah, di wadah Habib Mahdi Barabah, di Petung, Petung gitu, di Petung, di pondoknya beliau. Jadi, salalu menyalalu guru ai, inggih, minta rela. Ya memang pang kadada tabuat dalam jadwal sabujurnya, cuman menyumpalang, disusumpalangkan, apa, dikakapitakan, anu, artinya supaya sawat barataan kaya itu nah. Tampulu ulun taka Samarinda, lawas lagi hanyar taka Samarinda nih. Tahun kena belum tantu, belum tantu lagi, kaya itu. Oke, ada nang handak Rajab jua, kada kawa lagi, sudah full, full tank. Maulid guru ai ja, anu, kaya Tenggarong siang tadi kan, kumpulan Habib Abdul Qadir Al Hasani, siang tadi kumpul Habib Aulia dan Habib Muhammad ada hanyar datang lah, Al Haddar tuh, hanyar datang di Tenggarong tadi. Anu, di Tenggarong tinggal di 3 hari, anu, gasan bulan Maulid, di ulun kena hulu. Nah, rasa-rasanya bilang handak hibak pang. Kaya itu nah, jadi belum tantu ulun taka Samarinda lagi dalam waktu secepat itu. Kaya itu nah. Jadi tampulu ulun di sini, jadi salalu menyalalu lah kaya itu, bejalan-jalan kaya itu nah. Inggih, sekali lagi minta rela ulun lah. Sedikit lagi nah. Mana kisahnya tadi? Inggih. Nah, pokoknya kita nih harus tamimpi lawan Nabi, itu aja sudah modalnya. Harus tamimpi lawan Nabi. Ada dalam hadis Nabi baucap kaya ini, "La yara wajhi salasatu anfus." Kada pacang kawa malihat muhaku tiga golongan. Tiga golongan berikut ini kada bisa melihat wajahku, kata Nabi. Satu disebut Disebut oleh baginda Nabi uququl walidain. Aqun liwalidaih gitu. Kada salah tu lah hadisnya, Allah karim. La yara wajhi salasatu anfus. Pokoknya kayak itulah. Maksudnya tuh yang pertama kata Nabi, nang kada kawa melihat muhaku katulahan lawan kuitan. Selama kita ada masalah lawan mama abah kita, seumuran pacang dihijab di dinding kada kawa memandang wajah Nabi Muhammad. Oh, berarti mau handak memandang wajah Nabi, selesaikan urusan minta ridho, minta halal dengan mama abah kita. Mau tuh kena Nabi muncul di dalam mimpi. Yang kedua disebut oleh Nabi, wattariku li sunnati. Orang yang meninggalkan sunnahku. Semakin banyak sunnah Nabi dilupakan, makin jauh harapan pacang melihat wajah Nabi. Yang ketiga, Nabi menyebut, wa man lam yusalli alayya idza dzukirtu baina yadaih. Nang ketiga, kada kawa melihat muhaku, orang nang kada mau basolawat tatkala namaku disambat di hadapannya. Allahumma salli ala Muhammad. Nah, kada mau manyahut tuh, kada mau melihat lawan wajah Nabi. Hati-hati bila kita di baca salawat, dengar orang baca salawat, Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi. Kan kayak itu, supaya kita nih kawa memandang wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini Nabi menyambat dalam hadis beliau nang tiga macam ini. Nah, jangan sampai kita tabuat dari nang tiga. Wal iyadzu billahi min dzalik. Supaya kita kawa tamimpi Rasulullah. Amin. Amin, ya Allah. Pokoknya bila sudah tamimpi Nabi itu hadiah luar biasa sudah, hadiah azimah, hadiah nang gonol bila kawa tamimpi Nabi. Sudah untung, biar am kada badapat baikung, kada apa-apa dulu. Kaya ulama-ulama kita kada usah lagi ditanya, nang luar biasa kaya macam Abah Guru Sakumpul, yaqadhah dengan Nabi kita. Nang macam Sayyidil Imam Al-Qutbul Farad wa Jamilul Awsaf, Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad bin Umar bin Segaf Assegaf, sahib Gersik. Habib Abu Bakar Gersik badapat baikung lawan Rasulullah. Itu kelas ulama-ulama seperti beliau, nampak baikung badapat lawan Nabi. Sampai bapagut lawan Nabi Nuh, baragap. Habib Abu Bakar Gersik baragap lawan Nabi kita, hidung basampuk hidung batamu dengan Rasulullah. Untungnya lah. Kawa bayangkan kita kaya apa untungnya. Tapi luar biasa, memang perjuangan mereka hidupnya selalu mengingat Rasulullah. Hidupnya tuh Rasulullah aja nang diingat, Rasulullah aja nang diganang. Akhirnya tetamu jua. Nah, kita nih setiap saat HP dibuka, tiap saat HP dibuka. HP, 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 HP. HP itu pang dah. HP lebih besar daripada yang lain. Ketinggalan HP hakun babulik. Udah tiga pal tu bajalan, babulik. Hampir. Rasa mati awak bila HP kadada. Napa mun salingkuhan ada di HP, Pak? Maka bakuda kada, anu nih. Jadi tahu tak, kalau pina bini tuha buka, biar jauh tatap babulik ya. Kamu sudah bini tuha membuka, kiamat saparu alam. Kada gegempang kan. Hanya laki nih handak banar babini. Handak banar sampai nang manyunyum palang pandir lawan bini. Manyak ja. Ujar guru, ujar guru, aku ni dilihatakan di tangan kanan ada pang ciri babini dua. Oh, jarnya bini, muyak banar, babini, babini tarus. Aku hanyar sumalam batakun wan tuan guru jua, tangan kananku ni ada ciri mambunuh laki. Apa nih? Hinip ja laki langsung. Kaya kaini caranya jurang. Baik aku nang manyarah, maraha bini saikung, nang penting hidup tatap. Daripada handak bini dua, mati urang wara. Bibinian tu bila inya wani silang, pian jagau pada lakian. Sampai bisa maancam laki tu. Kawin haja, kawin ha, kawin ha. Itu memang suruhan, tahdid, bahasa balaghahnya tahdid. Suruhan berisi ancaman. Kawin ha ja kan fi'il amar tuh, kawin ha ja. Tapi belakangnya ada tuh, kawin ha. Tapi bila guring kutatak nah ada tuh. Amun ditatak nah ada tuh, biar bungas, biar sugih, tatap kada baguna lagi. Apa gunanya nang ngintu kadada bisi? Nang ngintu am nah iyanya. Bah, nang ngintu tuh mun kada ada ngintu kaya apa? Kada nang tegak alam semesta ini. Ada gegempang kan gitu. Bah, itu nang penting, biar sugih mun ngintu lintok bah. Dasar ai harus dikuati ini tuh. Ini salah satu amalan gasan orang lentok nah. Segera bagi anda-anda yang memiliki penyakit seperti ini. Artinya kada tapi kuat ya itu. Oh, kalau para habaib ini mungkin ada jamu-jamu, resep-resep, madu-madu, madu balas dendam itu bisa ada tuh. Wan habaib ini bisa ada bisi racikannya. Tapi ini versi ulun. Ulun ada bisi salah satu amalan, amalkan 3 hari atau seminggu makan hintalu ayam kampung. Tapi bejarang, bejarang hintalunya, bis dijarang, kuyak kulitnya, tulisi pakai jarum. Pakai jarum atau bisa jua pakai spidol, kada apa-apa. Ditulisi kalimat atau ayat Quran, "Fawaqa'al haqqu," itu kah, "wa batala ma kanu," apa leh sambungannya lah? Ingat ulun lah. Napa guru sesambungan nih guru? Ada nang hafal sambungakan nah, "Fawaqa'al haqqu wa batala ma kanu ya'malun" kah yaf'alun kah? Ini ulun kurang ingat lah. Ini anu nih rawinya ragu nih nenek. Ya rasanya yaf'alun. "Fawaqa'al haqqu wa batala ma kanu yaf'alun." Tulis. Amalakan 3 hari atau 7 hari. Tiap hari managuk nintu subuh, insya Allah melanting pian. Insya Allah. Jamin melanting pian. Ini patut nih nang tuha-tuha patut nah, minta maaf lah nang tuha-tuha aja kan. Mun anum nih kada bejajamuan nih melanting tarus. Coba aja minta tegatuk langsung. Malah apa, melacok, melanting gitu nah, melanting nang artinya nang kaya kayu tuh nah, kaya kayu melanting ya. Kaya ulin manang. Nah, itu tuh. Dah, kembalikan ke pembahasan asal. Jadi kesimpulannya, malam hari ini ulun hanya menyampaikan untuk motivasi diri ulun dan pian-pian berataan. Mudahan makin semangat mengejar impian kita, yaitu bermimpi bertemu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tidak meninggal dunia kita, melainkan sudah bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam dalam keadaan Nabi ridha dengan kita, merestui dengan kita, dan Nabi berkenan nantinya memberikan syafaat kepada kita berataan. Amin ya rabbal alamin. Ampun maaf, minta ridha, minta halal pian berataan. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, jazakallah khair jaza. Mudah-mudahan Allah balaskan dengan kebaikan yang lebih banyak.